kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdungan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Sa dino ti papanambakit, urak man no nakalive ka. Adamapan ko gatangan, kan aday process ko a papeles. San ka maggayong agtrabaho? Apay akas tatibadong. Naka-uniform ka mag... Dakas ka de, no kayat ko tiyag uniform. Masapol ka din, no? Awan maggayong ti trabaho. When tapno makita dagiti tattao nga iti dakkel na kumpanya ti pagtrabahuak. Ay, nawaw. No, di nakman pakibiyangan lakay. Nini, bakit kita ama? Ang mga lumakita nakatibos mo, wano katrabaho am, nakababain mo. Di ka di madanagan, amok ter aramidag. Agrubwat akon. Itay pa'y nga urayan nak ni Mari Estela. Mala, agan-anad ka man. Bakit? Nangag ko ti panagsasaom iti may sa akasir itay mare. Dakkel akumpanya ti pagtrab-trabahwak kun kunammat ijay. Ay, tapno i-priority nak ko, mamare. Sapay ado dagiti nakangag mare. Ay, okay lang, Mare. Awan ti bibiyang ko. Samay sa pudnumat, Mare. Pudnumat ti bagbaga. Sana mabalin at pag-urayon nak itinapayag day dyan. Kasano nga no ada ng video ken ka. Amangan no ag-viral ka. Awan, Mare. Mabutang day dyan. Nagulimag dan tupay amin itay. Ay kaasimot ti kasir nga imbabain mo mare. Ay, nawaw. Saan ko nga imbabayin day dyan akasyer, Mare? Binagbagak lang. Tapno intun sumaruno kat amunan ti aramiden na. Anya dyan na damag ko bakit? Dakkel akumpanya ti pagtrab-trabaho akong kunam kanumot itinapanan nyo kin ni Mari Estela. Ay, nawaw. Nagipulong day dyan nga Estela kan ka? Wen, nadakamat na idinagsabat kami dito dalan. Talaga day dyan babae. Umapan laang manan kanya iso akasta. At da kanupay ti imbabayin mo akahira. Awan timbabayin ko lakay. Sinubraan naman ng tistorya na kan ka. Bakit? Sana nasaya ti kasta ngay bagbagam, no dati papanan nyo? Anya ti panagkita mi ti bagim. Gaputa empleyado ka, iti dakkel a kumpanya. Nababa, ti panagkita mo kadag iti simple laang empleyado, ha? Jack laang kayat apagururayan dakdagita atak tao. Iso akas jeti na isawang ko lakay. Naganat ka bakit? Tama nga no makatumpong ka, itikaskin ka. O anya ter aramidam dito'y balay Mari Isabel. Unay kan, Mare. Apay nagipulong ka kanila kay ko. Ha? Di ka man naging didiam mo dita? Ay kamare, inistoryak lang kanila kay mo tinapasama. Kat, ita, naragsakan. Naragsak ka iti inaramid mo. Sa anak ang naragsak mare. Ti kayat mo siguro, aga pa kami kanila kay kuanya. Awan iti panunot ko ti kasta mare. Intun sumaruno, di kan kayat akakuyog. Sumbungera ka magayam. Nasa isaya at pay mare. Jakmat lang ang kaya ti sumurot kan ka. Mairamraman nak iti kinalastog mo. O may kailaang padigwan, angkal. Agtukaw ka man, tadati kaya ko sa ludsudeng king kakanakan. Anya day ta, angkal. Si kakanumag ti kadwa ni Isabel, hindi ang dati inbabain na akahira. Siyak nga rod, angkal. Anya tipod na napasama kaya. Jak nakita tain mo na nagpila, angkal. Napanakla ang itiayan na idinangag ko nga ibagbaga na ti kasyay. Ay, naibabain piman ti kasyir iti day di a grocery store. Uray lang makasangit. Oo na yan ti kasta ka, marunutan da ita kumarem. Gaputadak kila kumpanya ti pagtrab-trabahuan na. Nangatumot time ti panagkita na iti bagina. Pudno day ta, angkal. Talagaan na nga to ti panagkita na iti bagina. Iso adyakon kayat nga agkuyog kami. Mairamraman ak iti kinalastog na, angkal. Dahil ka dilaan tigatangan nyo, ma'am.
Wan, day talaang ngam ay na, nakabaybayag kalaunay mat. Pasensya kayon, ma'am. Trainee ak ngamin. Agad adalak pa laang, ma'am. Kat, kastalatan, pagururayon na, iti mano a minuto ditoy. Pasensya kayon, ma'am. Narigat ngamin nagkamali ak. Amang ano sobra ti masingir ko kada kayo. Ay, abang man ti manager yo? Kaya't ko makasarita. Sana mabali na kasta-kastaan na ka. Itidakkel a kumpanya ti pagtrab-trabahwak tapno amom lang. Ay nawaw. Anya kumano itidakkel a kumpanya ti pagtrab-trabahwam si ka Isabel. Auntie Julia. Itayak pa'y laang iti manikodam. Di nagsiguro nakita. Kita saan anasaya at tikastagalad mo? Trainee jay tao. Di mo ka di maawatan da ita. Di ka makibibiyang. Ta sana si katika sarsarita. Bakit naman nakibiyang? Amom, itidakkel mo't laang a kumpanya ti pagtrab-trabahwa. Ngam sa anak apa importante akas itidadto madita. Ako namlan asinaw akangangatuan no agsasao. Awato man ti ginatang kulakay. Ay, Madinsamot timod mo ita, Julia. talaga amadi. Ay, nawaw. Anyat na pasama kaya? Naranaak pa'y laang mo't dayjay nga Isabel iti pharmacy anapanak. Anya ko maitano naranaam. Ay, talaga dayjay a babae. Ibabain na dagiti pada nang agtrab-trabaho iti dakkel a kumpanya. Ha? Anyat kaya mo asawain? Agasem man, ta iti dakkel a kumpanya ti pagtrab-trabahwak kung kuna nakitin ijay. Imbabain na ti maysa a kahera. Nagpalawag matpi man ti kahera at trainee paylaeng. Ad-adalan na paylaeng ti proseso. Iso a medyo nabuntog. Ngam ti puskol rupa a karupa. Nagadu ti lawlawatan na. Isawasan na kaya't hindi ka anakan istil ang agkuyog na. Tanda ka naman ang imbabay na di namin saan. Nababalaang ti posisyon na iti pagtrab-trabahuan na. Ngam, ay nawaw. Nalastugan lakay. Ay, sos. Kasano ka rodan no may promote? Ay kat agdoble mo ti kinalastog na. Ha? Kakasta at tao ti rumbang a maikat iti posisyon da. Ay, irikap mo man tiri daw lakay. Ay, yan ti Julia lang mo ti lumamas ah. Kagurgurak launay day tabakat. Ay, nawaw. Anya ti inaramid akin kaya. Inbaba inak iti pharmacy di na minsan anagiddan kami. Amangan mo, nga dating sawang mo adina na gustuan. Talaga kit di akayat na ti agpabida ah. Bakit? Awan mo ti makagabaw tapno agpabida. Di mo amo ti ugali day tabakat. Iso adi kag sasao iti kasta si kabili. Ngam, amok ti ugalim. No kayat mo, mapan ka iti ayan na, ta iso a mismo ti agistoryaken ka. Ay nawaw. Bakit? Mabana kita yung Uncle Anthony. Ay nawaw. Apay ang mapan kay Jai. At dati paramid na kanyak. Tarimaanag ka no tinadadahil at awad ah. Apay pay laang asikati na yabanda. Ay nawaw, di mo pa'y kaya. Taad dati mayat amang tangdan kanyak bakit? Isupay mo day jay ah. Nalipatam ka din, ti saan mi anag kinaawatan, iti dayjay ahulya, idi na minsan. Nadaman ti di nagkinawatan kinanti Julia. Awaran ti bibi ang kudita. Basta da kwarta, alisto ka man. Una, takayat kumuti makaurnong bakit? Day off ko ita, iso ang makisidline nakpailaeng ka Uncle Anthony. Sayang mo't ah, asidigkid di pagtrabaho ah. Tandan mo baro. Ay na, agyaman aklaw na yan, te. Bagbaga am ti asawa mo. Ha? Apit asawak, ante. Nangato launay iti panagkita na iti bagin na. Saan pa'y an na i-promote iti pagtrab-trabahon na? Ngam nagsasao, kunamlan asino akang ngatuan. Naibaga nakadikan ka, asaan kami ang nagkinaawatan iti may sa pharmacy. Huwag ante, gumura nga rod gata kayo. Tabi nagbaga akpi man. Okay lang deta, ante. Ano siya nga asawa na? Di nakdenggan. Di kahit na siguro kit sa bali at tao timang bagbaga kang kuwana, ante. Ibagam kan kwa na, nga amangan no day tapay nga ugali na ti pakaikatan na iti trabaho na. Nagado ang mabalin ko ang masabat, si kapay laang man. Ay nawaw, di nakasta-kastaan si ka Isabel.
Si kakadilaan, tadakarbengan namang ibabain kanya. Ay na, Isabel, saan ka ngayon babain? Nalipatam ka din, ti inaramid mo ija parmase. Iti sangwanan ti ado a tao. Binagbagaan ka laeng. Apay ano si ka ti mabagbagaan ka nasakit tinakam mo. Ibagampay anabainan ka. Ngam di ka mo't maasyan ka dagiti simple laeng nga empleyado abas-bastusam iti sangwanan dagiti padam a customer. Deserve da day jay anya. Sa anak nga agungat no amuda ti aramiden da. Ti kunam kit di feeling entitled ka. Panagkunam ka di kat mayat ti kastangar aramidam. Ibabain mo lang ti kumpanya pagtrab-trabahwam no kasta ti aramid mo. Mapanak iti pagtrab-trabahwan day nga Isabel lakay. Di mo ibaga nga agpulong ka bakay. Aywan, tagruam day di atao. Maditi pa nagsasauna kanyak idinasabat ko di tadalan. Amom nga raw no sa dino tayan ti office da. Amok lakay, nag-research sa. At lang nga ron ti ebidensya nga ipakita mo no ag-report ka. At nag-video ak iti dayjay nga altaw. Naska na makita ti boss na ti kastangar aramidan na no kastanga adda iti ruar. Ay, ang mga numaikat mo't iti trabaho na bakal kasi mo. Sana mabalin nga agul uli magtayo lang lakay. Dumakkel ti ulo day di ababay, nubaybay ang tayo lang. Sa maysa, kaasi dagiti empleyado abas-bastusan na. Huwag bakit di ah. Agreportak tapno pagadalan matlaang dagiti empleyado analastog, lukas tangad dada iti ruar. Talaga nga awanan ba inday ja bakit? Napankit din nag-report iti office mi? Diyan ti hulya ka di tidakda ka mga bakit? Wan! Agasan man ta napanakit din in report ka ni sir? Gunggunam ah. Isupay kit din na pagparikotak. Agsarita kami kanu ka ni sir inton madamdam ah. Basol mo mutla nga. Api ngamin ang naglastog ka. May kataklaang iti trabaho. Makita na day ja bakit? Agsartan ka man bakit? Agpakumbaba ka ta si ka tinagkambalay. Agar-aramid kang tumot iti skandalo. Takanunungan pa'y laang mat day ja bakit? Kada kayo adwa, si ka ti kambali. Amumit apata sa katao bakit? Ura asawa ka no kambali ka. Makangag ka talaga kanya. Ay wala ante, oray janitor lang no iso. Agaplay ka nga rodan ka anakan, mayat ijay apagtrabahuan. Ante Julia! Rumor ka kita! Ay nawaw, nimot Mari Isabel ti agpukpuk kaw ante. Naman na siguro nga in-report ko iti boss na. Anya? Inikak iti leksyon, tapno saan nga agruam day ta babae. Maasya naklaunay iti cashier a binastos na. Anya nga iti ko na ti boss na ante. Bagbagaan da ka no. Rumor ka kita! Sada na mataga magsalitaan ka! Amok kada tao dina! Ante, rumor kayon. Ang mga numadadaal ti gitsyong. Apay mat nga in report na iti pagtrab-trabahwak si kabakat? Gaputa iso ti maiparbang. Ay nawaw! May katak iti trabaho iti kastangar aramidam! Inaramid ko lang no anya ti maiparbang. Kat! Naragsak ka itaan ah! Naragsak ka iti naramid mo! Tangiwat mo, Mari Isabel. May sakamot, Estela! Talaga ka di nga awan ti respetong iti padam at tao, Mare. Ala ipanakkel mo pa nga empleyado ka iti dakkel a kumpanya. Kita aglaang ano saan ka maikat iti posisyon mo. Bastos ka launay. Gaputa kaadwan ka dagiti biktimam kat agul ulimag. Ipagarup mo matan nga okay lang ti kastangar arabidam. Di mo usaran ti trabahom tapno mangibabain iti padam a tao. Anya nga tano ag video tamanan ante. I-video ta ti mapaspasamak ta ag-report tamanan. Ha? Agrom dagiti empleyado akas ta ti galad na. Ay! Ibabag ta cellphone mo, Estela! Itay ka di pa yan naturog na antem ka na kan. Wanang kal, nasakit ka no ti ulo na. Ay nawaw. Apay ka raw. Imay ngamin ni Mari Isabel itay, kat pinagsasawan na ni auntie. Apay ka no nag-report iti office da. Daitan ti bagbagak. Isumat ti puntiryaan day tangay sabay. Usto lang ang tinaramid ni auntie, uncle. Tapno mabawasan ti kinalastog day ta babae. Iso na lang nga ta isumat ti umay na apaan. Di kay madanagan, uncle.
Am-amuyo mo't ni auntie. Saan apaabak daytan? Awanan lang kay. Ang mga numaikat ako niti trabaho. Ada ka naman ang nagreklamo. Kasta ti ganabon dagiti empleyado ang alastog. Ti mai-report iti busda. Diyak ang mo no asino. Taluda ka numanan. Amangan mat no dagiti binastos mo idi ah. Diyak kaya't ti maikat iti trabaho klakay. Talaga maikat kay ti trabaho, no kasta ti ugalin. Nakalaslastog ka. Hindi pa'y nga rapaap ko ti agtrabaho iti dakkel a kumpanya lakay. No kasta nga rod, bakit? Aramidon ti may parbeng. Di kagbalin ang alastog. Di mo idadaon ti padam a tao. Oray na nga to ti posisyon mo. Irespeto dagiti simple laeng nga empleyado. Naawatam. Ay, wow! Di mo usaran ti posisyon wenno trabahong tapno mang bastos iti padam a tao. Amangan no di mo mapupuutan kat isuntupay ti pakaikatam iti trabaho. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Adan sa malakad mo, Mari Ibiyang. Agpasentro ak, mare. Apa iji sentro, Mare. Adalamapan ko gatangan, mare. Kan agpasalunak mo tin, ah. Nalipatan ka di, mare. Graduation ti anak ko intun umay alawas. Graduation lang, gaya, Mare. Apay, ang masapul nga gastos ka iti dakkel. Apay, masapul nga agpasalon ka pay lang, Maray. Wan, ah. Tapno presentable tayo, mat. Nang runa pa, no, dati picture taking, mare. Alangan mat asa anak nga agpapintas. Anyan to ngay tilangak ije stage, no sa anak nga agpapintas, mare. Ay, nawaw. Naparambagat talaga. Aging pipintas manay. Anya ti ko na, mare. Ah, ay awan, Maray. Ay, ano siya lang. Kayat ko lang ti simple. Narigat ti feeling social, no, makukwarta, Maray. Apay, mare, no agpapintas tayo kadi, kat feeling social tayon? Sa maysa, anya ti panagkitam aya kanyak, mare, awan pulos kwartak. Ay, noon niya tinagawatam, ay kaisulatan, Maray. Agpatuloy ka kidding, tama nga lumataktak ka pa'y. Ay, graduation manan ngagpaisaw. Anya kumaitan no graduation. Ado manan dagiti na nang apasosyal ah. Dagiti na nang aging pipintas. Anya? Isumat. Imbis a graduation dagiti ubing, pagbalinan mo tan dagiti na nang a fashion show. Anya tinagsaritaan niya ti kumarim itaya. Apay kastambutan ti bagbagam bakit? Agpasentro ka no ni Mari Ibiyang lakay. Agpasalon ka no, kan gumatang iti isuot da inton graduation ti anak na. Gay, kanya kumaitagan ka. Man ano ka kumano isumot ti kayat da. Kanunungan pa iti aramid dagiti na nang asosyal launay lakay. Saan ba't abawal o papintas dagiti nanang iti espesyal nga altaw dagiti anak da? Nood da ti budget da? Abi kita saan? Asino ba't ti mayat amag na iji stage nga agrup-rupa da agurang? Alaman? Nagpariban ka magagaya manak ko? Wan tatang, nagparibandak tapno presentable akmat ay ton graduation ti apo ko yo. Gimatang akmat laang iti isuot tayo. Ay wag, intong sumarno alawas ang dayay. Wan tatang, isuada kayo, agpapukis kay mutan. Pagpapukis aktokin ni Victor, intong madamdama. Aday toy, pagbayad yo. Ay na, saanan aanak ko? Saan ang masapol ng ikanak? At dapat mo ti kwarta kayo ni manang mukanyak. Ala, awatan nyo kit din tatang. Sagpaminsan lang arudan nga ikan kayo iti kwarta. Di yo ba'y kayat?
Awatag malangag. Abno awan timakon ko ng anak ko. Ano, agyaman ak launay. Ne, apay akas ta ti pukis mo, Tata Dumeng. Ha? Siga magayam Nora. Idi na minsan, ni Mare Ibi ang tinagpariband. Ida, nagpapukis kayo, may? Graduation kami tapo ko. Hindi no may alawas. Para graduation lang? San ala ang ti graduation? Espesyal nga daw na jay. Para ka nagiti agturpos. Ka nagiti parentes. No siyaklaan, may mayat akitaan ti simple ala nga, Tata. May mayat no san kaya nagpapukis. Ah. Sayang ti kwarta. Kas ka ni Mare Ibiyang, di na bagay ti unat abuok na. Anya? Wan, Tata. Bagbagay ni Mare Ibiyang ti kulot. Da kayo mat, bagbagay yaw ti medyo atidog abuok. Nagrigat ti feeling social ita panawon, Tata. Nang runa no awang makukwarta. Ay nawaw, tikasta ka panunutam. Ada kayo magaya man, Tatang. Oh, itay paya. Ada ka ni parikutyo? Anak ko, bagay ko ka na tipugis ka. Wan mat, Tatang. Bagay yung matipugis yo. Aglang-langa kayo nga ron, abaro. Ah, kastaya. Apay akas na saan kayo ang naragsak, Tatang? Ay, mamam, nasalaw ko ni Nora di tadalan itay. Kat, anya ti imbaga na ang nakaupayan niyo, Tatang. Saan ko kano ang bagay, tigas ko yung pugis ko anak ko. Uray ka, di mo kano bagay ti unat abuok mo. No ni Marinora tinangibagay ti kasta, di yulatan ikaskaso, Tatang. Amo yung matday jay a tao, managapal at talaga. Anya nga ron ti kayat na, Tatang. Agrupropak, agurang nga agmarcha. Ay nawaw! Ang mga nadala kong ababoy na nasupeng, ay adaan akong mano nga ulo ti kasapula maya. I-reservan nagtuman iti may sanana. Mausar intun graduation ni Talia. No kasta, adda ti maagay a selebrasyon. Wana na, orekas kasano, kat adamot ti budget. Wana, saan adakas ti agselebrar? Laki de, ada nga agpaiso ti budget. Umay kayo to, anana? Ay nawaw, da kami ipay ti kunam. Talaga nga umay kami makipangan. Kaano nga alaan nyo ti babaw ibiyang. Inton Martes nana. Ala, sumurot ka nga ron kanyak, tagpili ka. Iti kasta, kat amok no anya ti reserve ka. At damat gayam na ba ti ababoy mo, Nanang? Imbagam ka no iti may sa abayer, ana ibusin ti baboy mo. Naibusa ngagpaiso anak ko. Ay nawaw, kasano ko man na ibos, kat adamat nakitak iti kulungan. Naka-reserve jay anak ko. Asinaw tinangi-reserve, apay adi na pa'y may alaan. Ni kumarim nga ibiyang. Anya? Imbay na impa-reserve, hindi na palabas pa'y alawas. Apay ba't nga manugot kayo, Nanang? Kasanaw no utangan na lang tababoy yaw. Kinapudno na nabayadan na ang tibaboy anak ko. Nabayadan nga agpaiso. Ngam ang mga nuutang tinagtaudan ti imbayad na kada kayaw, Nanang. Para graduation lang ti anak na, aggastos iti dakkel agatad. Ay nawaw. Si kakit di mo't anak ko. Saan mo't adakas? Nulaki di ada ti budget da. Aywang gayam. Imbitado tayo iti blowout ti anak ni kumarem. Mapantayo tapno maramanan tayo matimakan nga isagana da. Sa dino ti ay Italia, Tatang? Agdigos kanupay. Da kayo nga'y Tatang, nakasagana kayo ka din? Agpulang saklangan anak ko. Isuot yung ti ginatang ko Ay, una. Di tayo panunutan, no niya ti ibagbaga iti managapal dita. Kwartak mo ti ginastos ko. Saan ko mo't adinawat kadakwada? Gusto ka anak ko. Apay ko maupay tayo iti bagbagada. Saan adakas no iselebrar tayo nagiti espesyal nga aldaw iti biyag tayo, Tatang? Awan gayam. Naibagayo ka di kadamanong lando ang mapandaalaan ti baboy iti ay ni Nana Suping? Well, naibagakon tayo anak ko. Nasayaat nga rin kasta, tapno rugyan tayo ti agluto.
Hayat ti kawasyo sa nga pamilya, Mari Ibiyang. Kasla passion siya ti papanan niya, Maray. Gaputan na laingak nagpili, Mare. Sapay nakapuspos kul ti make-up yo iti anak mo, Maray. Kasla si ka pa yun ti aggraduar. Kasta talaga, Mare. Insaganaan mi ngamin ti graduation ni Talia. Saan mo't amabalin nga agmarcha ak ijay nga agrupropa agurang, Mare? Saan mo't siguro naggapo iti utangan niya, Maray? Kinapudno na, urnong ko ti ginastos ko, Mare. Awan tinagapo iti utang. Fully paid amin. Agraman ti makan a pagsasangwan tayo inton malam. Ay, nasayat mo't ano kasta, Maray? Ada ka di pa ibaga, Mare? Ay, awanan, Maray. Umay kayo tungod iji balay inton malam, Mare. Di kay madanagan. Saan anaga po iti utang ti makan nga ipasangok kada kayo? Apay, magkakas dati pa nagsasawm iti kumaray, banak ko. Uray, adayo kami iti apo ko. Manggag mo iti pagsarsaritaan nyo. Wan tapno agbain mo tatang. Kasla si Kati aggraduar, Mare, kung kunanakit din. Ipagarup na pa'y anaga po kano iti utang ti kwarta na aramat. Ay, nawaw. Ay, dilawan na amin ang makita na tatang. Di mo lat ako man ingkas-kaso. Ay saan? Nasken ang makangag dagiti managapal. Uray sagpaminsan lang. Tapno mapabain ang damot Mara, di kan pagsaritaan ti may papandi na itaabanag. Ang mga numadadail pa itaal daw mo. Sa kapaysan anang rugi ti graduation ti apo ko. Babanang kita yung natatang duming, bakit? Na, anya ti aramido may jay? Magluto kami ka, no? Ay, nawaw. Saanan? No siyak ti sika, maturog ka kide. Anya pa lang ti pagpambanugam. Sika, hindi mo bakit? May mayat, ano mapanak mo tumulong? Iti kasta, tumulong dan tumag, no kasapulan tayo ti tulong da. Sa may isa, may ranod tayo, may nanyaman ti isaganad. May ranod. Ay, da kayo lang ah. No siya, sa anak amapan, ang mga numaakaran pa iti sakit da. Sakit mo, talawlaw atong dita. Sakit da kina sosyal. Sosyal, dagiti sa nga pamilya. Tunggal daw ka siya, kitayapaw. Agabang da iti isuot da. Agparte da pa iti baboy. Ura agpapada tayo matlaang amamirmiraot. Gaputay silibrar da dagiti espesyal nga aldaw, iti biyak da. Umapal ka. Saan tayo magpapada iti kapanunutan bakit? Sa may isa, at dati kwarta da kita. Di mo ibaga nga agpapada tayo ang mamirmiraot. Para graduation lang, aggastos da iti dakkel. Ay, nakitam ti make-up kan kawas da itay limabas da. Kasla fashion show ti papananda sika. Kapal mula tayo ta, bakit? Nusyak ti siga. Rugyam mo tinda gurnong. Tapno adan tumad pagpapintas mo. Maigatang mo iti baboy itong graduation ta nagtawad. Anya? Nakawanan ti bagam. Mapana ko, iti ang datatang duming. Nakababain mo. No, sa tayo laang agling at no pananganan bakit? Ni, Jack mo't nakita ni Marinora, pare. At ay jay balay, mare. Saan ka tinga umay? Jack manam mo, ti kumare, mare. Ay, nawaw. Anya ti aramido na iti balayo ay ha. Agbuy-buy iti TV. Mapan ko man kitaan ni Jayan nyo, pare. Ayaw na, nasayasayat pa, mare. Amok abimay lang da jay. Kaadok asa una kada kayo. Iso asan nga imay, mare. Amok day ta, pare. Madlaw ko ngamin. Ti pa nagsasauna no maminsan. Kaslada ka na yun ti kayat na asawan. Umapan lang da jay, dati kwarta kayo, mare. Kapailan nyo gastos para iti special nga aldaw iti biyagyaw. Agraman graduation, kat talaga nga isaganaan nyo. Kasta talaga, pare. Ti graduation, kat saan lang nga aldaw dagiti ubing nga agtorpos. No day kat, aldaw ba't lang dagiti parentes ang nagsakripisyo para iti panagadal ti anak da. Nay, anya ti aramidem dito'y balay, Mari Ibiyang. Umay ka imbitaan, amare. Di kamot ngamin imay. Ay, pasensya kan, Mari, nga maditirik na kita. Si kakit di mat, mare.
Masadutak amapan ko naklangaro doon. Adada pari Ernie, kana nasuping ijay mare. Agraman anak yo. Adada ijay balay. Si kalaang ti awan. Uray niya pa itibagbagam. Sa anak amapan mare. No kasta, mangisuputak nga rod. Tapno adda mo ti maramanam mare. Ay saan? Sa anak ngagbibisinan niya. Unay kan mare. Amok akayat mo matlaang. Agpakipot ka pa ilaang. Makan, para king ka bakit? Ay. Insupot ni kumarim ibiyang, para king ka. Adda karnela kay. Ay nawa, makitam day ta. Mutoy man kit din ang mga anak. Ay, tayak pa yung mabisbisin. Inururay kayo. Kaya't mo matgayam ka. Pakipot ka pa ilang, hindi imay ni kumarim. Nakababain matlat tangamin ah. Ay na, bakit intun sumarunong amin, tipilam tangiwat mo. Di ka mangibalikas, iti pakasaktan dirig na ti pada matao. No insaganaan dati espesyal nga daw ti biyagda, agbalin ka na ragsak para katakwada. Saan ka tatay tanagad to maipagapagam? Wan lakay. No kaya't dati agpapintas, no agabang da iti isuot da, no agpartida iti baboy, di kan kumontra. Tao mo na iti amin, bakit? Kwartada mo iti kasgastusan da. No inutang da, awalan ti bibiyang mo, ta saan damot nga ipagpabayag kan ka? Kumusta kan mare? Ay, nasayat lang tamat mariibiyang. Kat, kumusta ngay? Naimas ti baboy. Ay, uwan mo tamare. Correction amanan mare. Saan ang nagtaod iti utang ti ginastos may? No saan ang nagtaod iti utang? Nangalam nga ron iti kwarta nga inaramat yaw iti graduation ti anak mo, maray. Kinapudno na, urnong ko dayjay mare. Nagado arakit ko idi, tapno lang makaurnongak. Kas kumaitian niya ngay, mare. Nagadungat mare. Agdaldalusak iti ko. Makipurpur diyak. Kan adawa ti trabahok mare. Siyempre, di mo makita. Ta saan kamot unay arumrumwar mare. Ay, kastagayang, mare. Ay, pasensya ka na. Kadagiti na isausawang ko. Okay lang dayjay mare. Tinapatag kat naka-Ameris ka. No syakti si ka. Rugyam mo't ti agurnong. Tapno dati aramatan nyo intun graduation ti anak yo. Tapno di mo to apalan dagiti parentes a nagpareban. Kas kada nag-make-up dita. Sa dinaw ti papanam, anak ko. Di tabagatan na nang. Adag palabakan niya. Ay nawaw, itaman pa'y. Rugyak mamati agurnong nanang. Agurnong, Tapno at the budget ko intun graduation ti apo ko yung nanang. nasa papay maut. Intun sumaruno pa'y atawan dayjay. Isuti na adal ko kani Mari Ibiyang nanang. Itata na sa papay, rugyan ti agurnong tanarigat ti mangnamnama iti utang. Kasta ti mayat anak ko. Tapno ada aramatan yo, iti espesyal nga aldaw ti anak yo. Saan adakas ti agsilibrar? Saan adakas ti agbado iti presentable akawas? Saan mo't lang adakas ti agpapintas? Tidakas, kat ti mapan mo bambantayan ti biyag ti padamatao. Laglagi pa man ako. Saan tayo nga agpapada iti kapanunutan? Kastamat lang ti ko na nila kay ko nanang. Mala, agpatuloy ka tapno saan ka mataktak. Aggagat ka makipurdiya. Tapno adanto mo ti pagpasalon mo. Kan igatang mo iti kausyon o graduation ti anak mo. Tapno di mo to apalan dagiti parentes a naggastos para iti espesyal nga aldaw ti anak da. Ay, wow! Di graduation kat saan laang nga espesyal nga aldaw dagiti anak tayo nga agturpos. No diket espesyal nga aldaw matlaang dagiti parentes a nagsakripisyo para iti panagadal dagiti anak da. Isu nga adda nga rod matkarbanganda nga agpapintas ken aggastos para iti espesyal nga aldaw dagiti anak da. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga oras yo papagayam.
Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaamo nga agmay may salaang ti channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Ay na, himbag pa'y dagito'y aglalabas iti news feed ta napandanag beach. Ha? Kaano nga tamat ang makapag-beach da tao ay? Ne, apa asyak ti kita ngay. Kan pangibagam iti kasta. Kasi ka nga rin ti asawak. Alangan amapan ko ibaga kini kumparen. Ay nawang, kaslasaan ka nga agpampanunot buyong. Anya? Sino nga ta ati pang ibagaak? Alangan nga rin amapanak ijayan ni kumparim Ingaw. Tainak ibaga, nga imbag pa'y dagiti aglabas iti news feed ko ta magsi beach da kunak nga rod. Ha? Napan amin dagiti kukumarik ije beach. Da tao laangan ti saan. Ay, una yun abiyang. Pangaasim manana. Pautangan nakpailaang iti kwartam. Ha? Ay, ano mo ti kwarta si Mang? Adala na patag apang usarak nana. Naira na nga mingawan ko kwartak ita. Mano ay ati masapul mo? Uray 3,000 na ang nana. Kaano nga raw ti panagbayad mo no bilang laang? Kalpasan ti makalawas nana. Bayadak matlaang. O sige, pautangan ka ng pangasima. Bayadan mo't laang tada pangusarak. Wen ka di nana. Agyaman naklaunay ah. Oh, si kamot-kamot kumari. Anong atin? Imayak mare ta umutang ako maiti kwartam. Ha? Uray 3,000 laang kumare. Ano mo ti kwarta, Mari? Adala na patag apang usarak mare. Bayadak mo laang kalpasan ti makalawas. Sana mabayag. O sige, pautangan ka ng pangasim ko ma, tabayadan mo't laada gustan eh. Amumot kan, agday-dialysis ni tatang ko, kat masapol ng adda ka namin ti kwarta. Wen mare, di ka madanagan ta agbayadak iti aldaw nga impromise ko. Ay, Saus, pinabulodam ni si Mang iti kwarta. Sa pinagriyat ay jasing singirain. Naku na nangamin kanyak, akasapulan na unay ti kwarta lakay. Naasyanak mo't iso pinautang ako. Sa pila kumaa, tasaan ka amarigatan amang singir tukin na. Ay, padasan na ti saan nga agtungpal iti tungtungan. Amo na mo't akagurgurak ti kasjay. Ha? Kagurgurak man ti tawa na kasingsingpot na umutang. Ngamdo pa nagbabayad, lumaban. Bareng no sana kas Jenny si Mang, bakay. Sika magayam si Mang. Nagmayalakit din ti isang mo bigbigat. Pag-lapayag nga isam ko naman. Ha? Ay, naggapuam nga ay. Naggapuak man ijay ang dagiti ko kumarik nana. Nagtutulagan mi no kaano ti ipapan mi ijay beach nana. Kas kaya? Ay, ti makunaklaan nga sana all. Maya ngagpaiso ti mapan ijay beach itakasama rin. Nana, mayat a talaga. Ay, kaano kayo nga yamapan? Inton bigat matlaang nana. Isong agawid akong tamapan ko isagana dagiti arwatak inton bigat. Ay, nawaw, beach ko naman. Anya? Mapan kayo jebis inton bigat, kuna? Lakay, kadwak dagiti ko kumare. Apay, adda kwarta maya. Je pasahiyo pa'y lang, dakelan. Ay, una yun lakay. Sana kung amapan makitintinulag amapan ag beach no awang kwartak. Ha? Da kwartak lakay. Danag mon aya. Langalam ngay mo titi kwartam. Nakadulakat asaludsod mon aya. Basta da kwartak ah. Ngala, mapan ka, nupod nung adda kwartam. Nay, sika magayam mideng. Apay, saan ka anakipan kada si Mang EJ Beach? Ha? Bitch? Kawamay,
napanda mo idikalman pa'y. Kadwa na dati na kin Marjay. Kadwa na pa'y niluseng. Ay, kasta yan, nana. Kaamamok man ang napandagayam. Wan, dimbagas dito idikalman. Kunak, ano kadwada ka? Ay, nanana, uray awisan dak, tsak kayat ti mapano bilang laang. Ha? Amo yung matan, ado ti pakakumkumikumat. Iso nga jay oras ko amapan ag pitch o saraklatan nga ag trabaho. Siya bagay. Gusto ka iti da ita nga imbagam. Sayangak man ti may saal daw nana amapan ag happy-happy. Kan saan kumutla ma-enjoy no adda pang panunutok at trabaho iji balay. Ay, awan silbi ti panagpasar. No ado ti panunutan nga arabidan. Ay, naimbag pa'y da kumari si mang tanapandagayam iji bitch idi kalman pa'y. Ha? Naimbag man ta nakapanda. Sino ay ti kakadwa na napan? Kat da marji ah. Kasta yan. Naimbag da pa'y tamasang sango dati mapan ag bitch. Ano kayat mo? Di mapantamay. Oho, ni aga pula kay. Nagado ang marami dito'y balay. Aglayvak laangan na itilakok a sapatos kan badbato no iso. Sa bagay matkid di ah. Awan lat oras ko iti kakasta abang banag. Paggastusan laang. Nay, nakasangpat ka maggaya mo si man. Ay, wala kay. Itayak pa nakasangpet. Ed, anyay mo ti pasalubong mo. Pasalubong. Ay, awan. Awan na pulos tinagatang ko ijay. Awan nga rudin kwartak. Anya? Diyan nabati a kwartak. Apag isula nga nagpasahik a nagawid manipo di beach. Oh, na yun. Ay, nabambanog ak man. Kaya takot yagin na. Ay na, nagmayat man daytoy a picture ko iti beach. I-post ko man iti Facebook lakay. Ha? Tapno makita dagiti kaaruba a managapal a napanak met iti beach. Anya? Tapno sanda panunutan nga isudalaan tadda kabailan na ama panag beach. Ay nawaw. Anya ka din dito nga ibagbagam si Kasimang. Pudnumat, sana ya. I-post ko kik din. Ay, gayam. Kanya nga tati caption ko. Ay, feeling blessed at LU. Kuna manlangan. Kundi feeling blessed ka man, di ta ipupos mo. Awal lang nga ti may saangan. Anya? Feeling blessed, kung kunam, kasi nga asawam, mabisbisin, tawan pa'y naluto ang makan. Apaw, nagmayat mo na ito yung post ni si Mang a picture na iji beach. Nakaswimsuit pa'y. Ah, adaya. Dahiti man na feeling blessed ko na pa'y. Ay, hagasem man. Naimbag pa'y kansimang tanakapan ijay beach. Uwan nga raw. Gamda tao, pulos pa'y adi makapan mag. Naimbag pa'y kankwana tada kwarta na anapan ijay beach. Ay wang, inaktuman kidi balay da inton malaw. Inaksingiran di utang na kanyak. Itangal daw ka, tin karina pa nagbayad na. Ah, ada utang dagang ka? Ada imay imutang kanyak idinapan alawas. Nakunana, amasapul na. Isuan na, siyakmat Ay, sus! Sa pala kumaa. Tasaan na pagsakitan ti ulam no agsingir ka iti utang na. Imbaya ko na, tasaan ka mo ang mauray ang mapanidji balay. Ah, ay kwa. Pasensya kayo ko man, nana. Ha? Awan pa'y ngamin ti pagbayad ko itakada kayo. Awan na pulos ko kwartak. Aniya? Kasanom nga ibagang awan ko, kwartam kat napan kamot nag-batch. Sahanaol ko nakngaraw. Si kakit dimot. Kano ka ngay ngarod nagbayad? Sapay masapul kunti kwarta. Imbagak matkan ka, masapul ko ita. Kan imbagam nga ita ka ngagbayad. Eh, uwan ko mga rod nana. Ngam naira na mga awang kwartak. Ay, agsubli kayong tulangan inton lunes. Barang adan to ibayad ko kan ka. Ala, siguraduam lang
Ha, amumutan. Kagorgorak dagiti kare-kare. Wala na. Anya? Saan pa yung nagbayad ni Simang iti utang na kada kayo, nana? Ay, saan pa nga raw? Naku na, nakanyak nga yung tunulunis ka na. Magsubliak. Taiso ka no, ti pa nagbayad na. Ay, di awan mo't lang nga ron, ti masinger ko, ano nga panak, ije balay da. Kaya't mo asawan, saan pa'y nakabayad kan ka? Saan pa'y nga ron, nana? Sa pa'y masapol kun ti kwarta ita. Padasam lata ti mapan. Parang ada pagbayad na. Ay, saanan, nana? Amangan no awan mo't lang. Padasak latan nga awagan inton madamdama. Tapno sa anak nga agbamban no gamapan iji balay da. Ay, won Hello, Mare. Hello, Mare. Ay, nasaya at mata sinong batang tiawag ko. Kasano ngay gayam di utang mo kanyak. Masapol kumutan, tada importante apang usarak. Kwa. Ay, pasensya ka lang kuman, Mare. Awan pa'y ngamin pagbayad ko itakeng ka. Anya? Kat nga di pa na minsan nga aldaw sa inkarim kanyak apa nagbayad mo, saan aya? Kwa nga men. Saan kumamot akas taa? Nagkari ka, kan idi may kaimutang, nagsingpat ka. Nasyanak baykan ka. Sa itang agsingirak ni apay ng kastamot tan. Ay, unay kamutan miding. Kunamlan no saan ka mabayadan mo. Abay, itarayak ay at utang ko kang ka. Anya? Ni, apay ni akasta ka mo tinagsao. Sika lang nga din tinakautang, ngam si kapay ti adaganas na makaungat. Madinsa Anya? Ti kunam kitde, inusar mo lang ti kwarta nga inutang mo kanyak anapan nag-beach. Di ka lagbain. Agutang ka, tapno lang ada pag-beach mo. Sa kapay agpos a feeling blessed. Ay, agraraman ka kitdi Salbag ka. Kung nagtumot ka, di pa ilang akas dyan, ti ugali na tayo dyan si Mang. Nagrigat asingiray, sakit isumupay ti makaungay. Ay, makapahiblad tayo siya babae. Hinton sumarono, amumton bakit? San ka basta na nagpapautang? Taray, si kapay din ti ma-stress ngagsingsingir. Ay, saanin na talaga lakay. Dahil tamad kami ti matiging kano minsan. Nagbiit ka maasyan iti tao nga umutang. Hindi da kamot amo akasyan. Wan nga rod lakay. Iso apulusin na saanin ang makaulit tayo siya babae. Apay ngay asikapay ti adaganas na makaungat si Mang. Kasano mga minasan ang makaunga da tao? Kunamlan no saan kayo abayadan mo. Andiya, idi may kakanyak kay mutang, nagsingpot ka. Ngam itasingiran kan, kasta kakidin ngagsaaw. Ay, kasla saan kayo ang makauawat? Agbayad ka, no di mo kaya't ngay darong ka. Basit agad ang dayjay. Ngam gaputa kasta ka ang makisarita, mabalin ka ngay darong kunak tumag. Anya? Nakunam kanyak ang masapul mo ti kwarta. Tagayam, inusar mo lang nga napan nag-beach. Di ka ba'y agbay na kung depos iti feeling bless. Ngam inutang mo lang mo ti kwarta nag-beach mo. Ay nawaw. Anya? Agbayad ka, aging gainton malam. Nuawan pa'y lang talaga ngay darong kan. Ay na, siyak nga asawam ti mababain si Mang. Di ka ti mabain ka dagiti comments dagiti tattao ken dagiti Facebook. Lakay. Naku na dyan may isa nag-comment. Feeling blessed ka. Ngam inutang mo maggamit ti kwarta nagbits mo. Ay, si Mang, nakababain ang perperme. Kwa lakay. Saan naman siguro mag-comment iti kasjay no saan akas ta galim. Nakautang ka lang ako doon. Ngam sikapay tadaganas na ang makaungat no singirinda ka. Yay, di ka lagbaing agpupus iti feeling blessed. Feeling blessed. Sana na maulit lakay. Awan ti ato drama. Ingkagot agdis kita rin pagbayad mo kadag itinot utang mo alagbits mo. Salbag ka. O anya, awan ka di ba ti panggap mo agbayad? Kwa mare. Pangaasim ko matay ka nakitibasit apawayway. Ha? Pasensya ka lang kuman
Gapo iti nailawan ana sa uken kay di na minsan nga aldaw. Naku namlanay ta, gaputa na ibabain ka una iti Facebook. Feeling blessed, amapan mo ipopos. Ngam adaw mo ti agur-uray ang nakautangam, ay nawaw. Ikarik mare, bayadan ka, saan pa'y nga ita? Kat kaano manan ngay? Amo maggayam ti makisarita iti nasayaat. Ngam masapul pa'y ang maibabain ka iti social media. Ha? Naawan nga min ti kwarta a pagpasyar, saanan nga umutang? Nang runa naawan mo tinamnamaan a pagbayad. Ay, apo aya si Mang. Gapo lang iti kasta nga inaramid mo, madadaal ti panagkukumare. Ikarik mare, saan na maulit pa eh? Bayadan ti inutang mo kada kami kininana Berta. Ta iti kaano man, saan kan ang makaulit pa'y? Ay nawaw! Liklikan ti umutang tapno adalaeng ti pagpasyar, ta nakababain iti nakautangan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nasaya at naranaan ka, manong kulas. Ubay kayaw, into no Sabado di balay. Adamot basit a pagsasangwan tayaw. Ayun, kasagay mo gaya ba niya? Apaw, nalipatan madan nga itaabulan kan itaalawas ti kasangay ko. Ay, unay kan. Anya ngay nga raw, amumitin ti lumakayan. Kinado ti pampanunutin na. Talaga malipatak. Ala, tinapatag kat umay kayon to. Ayabam dagiti apukom. Wayne, agyaman na titawis mo ah. Awan anyaman na manong kulas. Aywan gayam anya nana. Kasangay yu gayam inton Sabado. Wan, balasang ko. Isu nga umay kay to ah. Wan nana, umay kami nga umay. Itugot mo to ma, dagiti anak mo. Kastamot na nila kay mo. Wan nana, sigurado da ita. Kat agyaman ak iti awis yo nana. Awan anyaman na. Mala, inakon, tamangan mo agtudong. Ay na, nagadumit ting kargam iti Tupperware nga iawid mo luseng. Ha? Sa bali day tanay karga iti Tupperware. Sa bali pa day tanay karga iti pinggan. Ni tatamot. Ay, pangasim luseng. Isudlim to amin adag ita Tupperware kon pinggan ko ah. Ay, wan nana. Don't worry, ta isublik tumalaang. Ay, nasayat no kasta. Langina nga men, tinanggatan ko kadagita Tupperware, kadagita pinggan. Wan nana, daanag yun aya. Isublit nga isublay. Ay, nawaw. Ne, manun alawas tinapalabas, manipod nagpapas ka ni Nana Tureng. Ngam aging ita, di ka pa insubsubay dagito'y Tupperware kin pinggan na. Pari ko mulakit din. No kaya mausi ka, ti mapan mang isublay. Anya, Nabambano ka ka nagapo iti trabaho, kasta pa lang ti ibagbagam. Di ka lata kami ng baybayan dita. Isublik to lata ah. apay kastamot tenti sa umbakay, kit ibagbagaklaan mo't nakababain mo't ay iti tao ang nagpapaskan. Kunak nga rod, no masikuran day tamatam amang kitkita dita Tupperware kas kada pinggan, si kanti mapan mang isublay. Kasta lang day ta. Anya,
dawan, Lusing. Saan ka kati mapan aglans? Uno kundi diet ka matan. Si kakit di mat. Sa anak ngagday-diet. Ilip-lipas ko lang dito ang aramidag. Inaktumot din mangan. Kunak ano kundi diet ka mat. Nalangaron, tumuna kami mating kinipasita, iyo kusina. Inakpay ngamin gumatang iti sida ang kijeruar. Awan balon ko. Ay na, agbalon ka ngamin ah. Saan safe dagiti magatgatang itirwar si daan. Ha? Isu asyak, sa anak agumatgatang di tarwar iti uray anya amakan. Tsak laki di mangmangan iti saan anadalos. Ay, unay ka matan. Sa anak nga agin inarte ah. Ibagbagak lang tipod now. Ala, umuna kayo ni di kusina. Sumaruno ah. Anya ko na ni Lucing? Saan amang mangan iti magapoy jerwar amakan? Wan ata saan ka no anadalos. Agasam man. Eh di wow! Bayam latan. No parang ang kuha na, kat sana nadalos, di sana mangan. Anya kuma. Ay wan ah! Huwag pilitin ang ayaw, baka pumayag. Nakapapainmet no mga ni tinagapoy jarwan. Amangan magsakit ti tiyan na. Siguro, nakataldalos ni Lusing ijabalayda. Nasaya at kasta. Adan tulat tamot ati papananta iti balayda. Sa bagay, ijaya makita ti kinadalos na. Ne, anya nga iti aramidem Lucing. Ah, ay ikwa. Ug-ugasak iti napudot adanom dagiti pinggan na panganak. Anya? Ay unay kan. Kaug-ugas mila dagita pinggan itay nalpas kami anangan. Kasta ka de. Ay isa na kami na basta taltalag. Abangan no saan anadalos ti panakaugas na. Iso ana saysayat la tamat anong ugasak iti hot water. Abangan nga no adda germs na. Ay unay mo tin akin na artem dayta. Ay sa anak nga gininarte. Nagpapakatutuo lang ako sa sarili ko. Mawatam day jay. Tagalog pa yan. Ala, mangan ka nga rudan tanalpas kamin amangan. Umuna kami ngagsublay ti trabaho. Okay, pasita. Anya mo tin ni Lucing? Kasla ada sakit tayo amang mangan iti kusina. Ha? Tunggal mangan, masapol na ka nga ugasan iti napurot adanong ti pinggan nga usaron na. Agraraman. Uray ka ugas, ugasan na latta. Taamangan ka no ada germs na. Eh di wow. Isun ati kadadalusan na parswa. Una yan. Kasla siyak pa'y nga ron ti mabain. Ta siyak tinagugas iti pinggan. Payaman ah. Kundi arte mo tadya tao. Aging dadalos mo eh. Oo na yan. Umarte ayon sa estado ng pamumuhay. Nukas kanyak asang kasapol sang kasaangan. Sa anak akong di arte, ta nakababain. Ay, madun alawas tinapalabas. Madipod ini nagpapaskenak. Nga maging gay ta. Di malay subli ni Luseng nagayay tupperware kan pinggan ang nagkargaan na iti makan. Hey! Patsimbait no isubli na pa'y dayjay. Ha? Idinto pa'y birthday jay apukok na anak ni Maria. Imay manin iday. Ado aping gantin yawid na. Ngumawan apulos tin subli na. Aniya? Do si ka mismo ti mapan mga ligya balay ta. Mabalag. At dapat siguro tinamnamang agsublay. Yan mo dyan ko na ako sa nga isubli na. Yan lapat tiyang. Ay, oo na yan. Sapay nagngingi na nagayay tupperware kan pinggan ko. Kasla mabainak pa mapan mga lay balay da. Urisak nga raw. Sa anak man ang mabain kiniluseng. Tawan mo't babain na. Ipagbain laang, nilakay na, ta nagsingpot mo't gamay. Ay, ugasak ana imbag daytoy baso a pagkapyak tamaan no da germs na. Lusing. Mabayag ka kanina pa hindi tayong tilabampo. Ah, apay, kit kita am lang arudan nga agugugasak pay lang iti baso kapag kapyak. Ha? Ito'y kapay lang amin dita. Kasla 10 minutes mo matan nga ugasan dahil tamay sa abaso. Ay, salang at 10 minutes. 20 minutes kit di 20 minutes ko nga ugasan iti cold water, kan 10 minutes ko mat nga ugasan iti hot water. What? Ang mga no adda germs na, narigaton. Unay kan? Alang ron,
Excuse me, lang. Ugasak na biday ti baso. 1 minute lang. Kalpasan na, ituloy mo man na hindi pa nagugas mo dito baso. Okay. Ya kung may limad, tirurod ko, di tayo niya alusing. Wan nga rod, uray siya kat maas asarak it style na. Nasobraan mo ti kinaarte na. Ate, wala pa'y nagiti babak nang nagugas iti pinggan ken baso na. Ay, una yun aya. Agugas lang iti baso pagkapyan na. Abutan na pa iti 30 minutes. Taamangan ka nun, ada germs na. Salbang kini. Ijay balayda. Kasjay nga tamot ti kadalos na mare. Ay tuan, makaparuron. Makadadahal iti aldaw. Sapay la kumaa, ta makapasyar tantumot ijay balayda. Ta makita man no kasjay motla kadalos. O madani gaya mo, hindi kasangay ti inauna nga anak ta. Wan nga rod lakay. Parikot ko na niya tilutwag. Mangluto tayo latan iti pansait, bakit? Pinikpikan, ken igatangan tamat iti cake, mabalinan. Sige, tawisit to man dagiti katrabahwak tao mayda. Ha? Wan tapno makita damot akabaulak ti aghanda para iti kasangay ti anak ko. Adayta ka man ako na ako. Ay basta, no anya timbaga, iso ti matungpal. Saan ka abo maribar, no kayat mo pa iti agbyag iti napaot. Umay kayon to inton bigat ijabalay nana. Ha, apay anyat okasyon Luseng. Kasangay ti inauna nga anak ko nana. Kasta aya. Wan, iso nga umay kayon to. Tadama basit pagsasangwan tayo. Ay, katwan umay kami nga umay. Anya nga oras ngay. Uray, alas 11 kayo nga umay nana, tapangal daw. O sige, siyaw. Inawis na kakadi ni Luseng ang mapan maki-birthday yung baray da inton bigat. Ha? San may? Abay, adag birthday na anak na. Kano birthday ka no, mati inauna nga anak na. Kastaya, nasabat ko di kalman. Ngamawan may timbaga na kanya. Na, ay nagloko na Luseng. Inawis na kung di na ka inawis. San may? Ngamnupay kasta. Mapanak lata. Tapno, at dalason amapan ko alaing dagiti tupperware. Kas kada pinggan asan na rin subsublay. Aniya, Wait, mapanak ko nagtumay. Anya, kasangay ta anak mong tumbigan. Wan, iso ano mayat kayo, umay kayo Ay katuwan wan umay kami adwa. Sige, sa anak tayo ngagtrabaho inton bigat, tasyak ti agluto iti pagsasangwan tayo. Kasta ka ni? Ay katuwan Saan kami narutin nagbalo ni ti pangaldawan mi kinapasita yung tumbigan? Ay, wan ijay kay ton amangan. Ala, mangan tayon, kukumare, kukumpare, manggao kay latan iti makan. Apay mo tayo tipinggan mo, Lusing. Saan nagpapada? Adda ti breakable, adda ti stainless, adda pa iti plastic. Ay nawaw! Ha? Wan nga rod. Uri dagiti basom. Saan ang nagpapada? Ada stainless. Ada may awan handle na. Ay na. Kasano nga may nasaan nga nagpapada dagiti pinggan kas kada baso na. Kat inurnong na lang dagita. Ay, ninanamot. Katwan mo? Naurnong lang dagita pinggan mo. Itinapan mo na kipalpalanitan. Anya? What? Tunggal mapan ka makipalanit. Agdudo maapinggan kas kada baso tiyaw awid mo. Isu dagitaan na urnong. Isu asaan ang nagpapada. Anya? Isu ano malpas tayo amangan. Alak amin dagiti pinggan ket tupperware ka wasan mo ngayon subsublay. Dagita pinggan ang nagpipintas. Nagapaw iti nagduduma babalay. Ket dagita tipeng kas kada nagpapangit a pinggan isu ti kukwam. Nana, Kang, saan lang asak ti mangala? Adamot lang nila kay kulas. Alaan na mutla ka na o nagitipinggan na saan mo ngayon subsublay. anya?
Arak man kumare. Ay, wala siya, kumare. Ang dami-dami kong tawa. Mga 8 siguro. No siyak, saan ang mabilang mare? Ado akatawak itay. Ay, anya nga tamat ti rupa ni Lucia sumarag iti trabaho, yung bigan. Ha, salbag iti Kundi arte na dati iti trabaho, yung kasi maggayam, salbag ko manin. Agasan man, tanod iti trabaho. Maurasan no ugasan na tipinggan a panganan na. Ngam ijay balayda, ay nakas jay matgayam. O nga ron, saan na nagpapada ti pinggan na? Tagayam, nagtutuma mo yung apalanitan tinagkapuanda. Oo na yan alusing dayjay. Kundi arte, ngam nangir-ngir-ngir mat dagiti pinggan na ijay balayda. Makang nagdayday yung tunbigat ko naktuman. Nakita pa yung nakasampay ang underwear na yung uli. Nakangiring-ngiring mo't lang ka. Yung no dito kundi arte. Ha? Una yan ay ay nawaw. Nay, itaman pa'y akaslaon gaganay gayam ama pa nagtrabaho. Kwa, Abay, mababain ka karagiti ka trabahoam. Gapu itinaamuan da kinapudno. ha? Antay ta, kunam lang amin nung nasaya at tikundi arte. Anya nga ita, sika lang arod di nakababain. Saan ang mapanagtrabaho lakay? Anya asan, di ka kinti mapantag, pasensya ka kalakwada. Dahil ta ti maganap mo. Anya? Si Kamat Lasing, una yan, na pa nagpampamarang mo. Ha? No, dito yung trabaho, kundi arte ka. Nga uray la abutam ti may isang oras a panagugas iti pinggan na panganam. Pare, Ngam ija balayo. Ha? Nakangiring-ngiring-ngiring mo dagiti pinggan na pang panganam. Una yan. ay kwa, pasensya kay lakuman Amo ka saan anasaya at dagi nga impakpakitak kada kayo. Una yan. Kundi arte ka dito ngam dagiti pinggan na pang panganam. Kasaan mo ta nagpapada? Taganya, naggapo, itinaduma-duma apalanitan. Una yan, George. Nakababa hindi tangaramid mo. Promises! Ay, karika, saan na maulit? Kinapudno na, mababain ang unay kada kayo. Nasayahat mo no kasta. Tani, nakababa hindi kundi arte. Yung awan mo't gayam tinasayahat pinggan na. Ay, nawaw! Ay nawaw! Di ka agparamag. Ipakitam ti pudno tapno awan to ti pagbabawyam ken pakaibabainam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.